Hey, qué rollo, play, soy su amigo Oscar y sean bienvenidos a otro nuevo video. El video, pues, que ustedes ya se encuentran viendo, va a tratar de que vamos a hacer una rica carne asada. Bueno, voy a hacer yo porque se me antojó hacer. Le dije a mi tía que iba a hacer y pues ahorita van a ver el proceso, play. Como les dije, no salimos por ningún lado. Bueno, sí salimos ayer, que han de haber visto el video antes que este, pues, que se encuentren viendo este video, de que fuimos a Costa Azul a ver el Gran Malecón. Por cierto, no manches, está mejor otras cosas que eso. Y pues ayer anduve por allá, comimos un zarandeado que también han de haber visto en el video. No sé si subí fotos, no me acuerdo, pero ahí van a ver el video. Por el video que les dije es de la carne asada y espero que me acompañen. Vamos con el proceso. Pero pusimos la carne asada, donde pusimos el huevo. Se está comiendo helado acá. Lu, ¿qué maré? Ya tenemos clientes, entonces esperados por comer. Aquí ya salió la primera carne. Aquí estamos poniendo más. Aquí el huevo. Estamos poniendo más. Lu. Estamos poniendo la carne. Coman. No nos esperaron, Oscar. No, bueno, estaban aquí también. Mira. Carne asada. Otro curro, güey, no esperaban. Míralo, nos agüitan. Míralo. Selvi, la María, mi María de espalda, no te ruido, no te enojes. La nidona. Morillaje discreto. No. Ahí está, una sonrisa. Hola. Saludos. Los fans de mi tía Luis está de espalda. Tía Luis, si levanta la mano. Mira, saludos para su fan. Saludos para el Pipirico. El jefe ya va. Están todos. Ahí está la carne. Que la tengo que comer yo y el bodo. Ahí está la carne que hicimos yo y el bodo. Su bolsita. Estoy comiendo. Bodo, tranquilo ya. Güey. ¿Qué plato? Ya no. Me tocó comer a mí el bodo. ¿Cómo está? Algo bien. Fuimos lo último porque bueno está. Está con Ni la gracia le dieron. A Mike no le gusta. un mal, güey. Algo que se pierde. Mira. Esta es bien jugosa. Qué buena. Hola, por qué, mamá. Antojas, güey. Es huevo. Qué seriecitos que vamos después de comer. Todo con huevo. Al rato vamos a jugar a la lotería. No, te vi. Todo con huevo. Chamari, fue la primera que comió. Ahora, ¿qué piensa de eso? Y pellizcó. De todas las ¿Te viste una risa colgate? No. Vamos a ir a buscar leña, pues. Vamos a ir a buscar leña porque queremos hacer una fogata en la noche. Una fogata aquí. Vamos a ir a buscar también elote. A ver si llamo. A ver qué rollo. No voy a comer algo. Ahorita van a ver qué. Oh, pero mi chapita era. Mi chapita colada. Saludos a su fan. Mi chapita. Mi chapita. Ella viendo sus matas. Sus matas. Ahorita le seguimos con el video. Las mejores paletas aquí de postura. No me consumiendo. Estoy consumiendo yo de eso. Míralo cómo se agüita el gato.
El venado. Para rematar unas salchichitas. Mira. Hoy nos cagamos, hoy nos cagamos. Ahí está, una fogatita y vámonos. Si lo dejas entrar, permanecerá callado durante aproximadamente 1 hora mientras conduces, y luego te pedirá que te detengas y lo dejes de trasera del camión. Ignóralos. Te pido por favor las sacates sin cuestionar la razón de las... Pero eso no era algo a lo que no estuviera acostumbrado. Con mi linterna era suficiente, y no es como si algún delincuente peligroso... Le gustan quemaditos, le gustan quemaditos, dicen. Más que 2 sombras mirando en mi dirección, mismas que estuvieron así por un par de segundos hasta que se dirigieron hacia unos árboles para terminar perdiéndose entre la oscuridad. Por alguna razón, durante